Werne doç, merheba hevalno, hûn dîsa bi xêr hatin ser rûpela min. Îro em ê kurteçîrokek ser kurteçîrokekî em ê fêrî almanî bibin. Beriya ku me dest bi dersê nekiriye, ji kerema xwe re me biecibînin, me bişopînin ji bo ku em bi zimanê xwe fêrê almanî bibin. Benda we me. Werin em dest pê bikin. Eine kleine Geschichte yani eine yek hevalno kleine kurt kurt o Geschichte çîroke yani çîrokek bi kurtas yê bi kurt kurte çîrok yan jî em dikarin bêjin. Am Wochenende dawîna hefteyê am Samstagmorgen steht Arin früh auf. Li vir tren bar verb hatiye bikaranîn hevalno aufstehne li gorî dema niha hatiye kişandin am Samstag am Samstagmorgen yani roja şemiyê serê sibê Arîn zû radibe ji xew zû radibe früh auf. Sie frühstückt mit ihrer Familie und trinkt einen Kaffee. Frühstücken li vir lêkera me frühstücken e li gorî ziyê hatiye kişandin dîsa dema niha ye. Sie frühstück yani taştê kiriye mit ihrer Familie mit her tim datif em bikar tînin. Die Familie biye ihre Familie er tê gava datif die. Mit ihrer Familie und trinkt einen Kaffee û qehwekî vexwariye ve vexwariye belê vedixwe. Danach piştre geht sie einkaufen. Piştre diçe danûsendinê einkaufen danûsendin hevalno geht çûndine. Im Supermarkt kauft sie Brot. Li supermarketê çi sendiye? Kaufen, kauft li gorî ziyê, kauft sie Brot, nan sendiye, Milch, Şîr, Gemüse und Obst. Zebze û fêkî sendiye hevalno. Am Nachmittag trifft sie ihre Freundin Maria im Café. Piştî nîvro dibe bi hevala xwe Maria re li kafeyê civiyaye. Trifft treffen civandin. Sie trinken Tee und sprechen über ihre Arbeit. Çi kirine ew trinken vexwarine tê çay vexwarine und sprechen über ihre Arbeit û derheqê karên xwe de xeber didin. Am Abend am Abend êvarê schaut Arin mit ihrem Vater einen Film im Fernsehen. Dibe êvarê Arîn şaw şawne li vir şawne lêker şawne li gorî Arîn dibe şawt. Arîn bi bavê xwe re mit ihrem Vater dîsa datif einen Film der Film dibe einen Film akuzatif im Fernsehen li vir jî in dem Fernsehen e bi rastî dem avêtine bi kurtasî mirov dikare im binivîse im Fernsehen das Fernsehen e. Yani êvarê bi bavê xwe re televizyonê de filmek temaşe dike. Am Sonntag am Sonntag yani roja yekşemê macht die Familie einen Spaziergang im Park. Dibe malbat li parkê dimeşe am Sonntag yani roja yekşemê. Es ist sonnig yani tav e. Es ist sonnig, sonnig tav e und warm û germ e. Tav e und germ e und die Kinder spielen auf dem Spielplatz. Û zarok li ciyê lîstokê dilîzin, spielen dilîzin. Eyvallah. Die Kinder, das Kinder, pirjimarê wî die Kinder ye. Die Kinder spielen auf dem Spielplatz. Belê hevalno çîroka me bi vî avê bû. Heke we ecibande ji kerema xwe re me biecibînin û me bişopînin. Vêga bi xatirê we heya demeke din bimînin xêr û xweşî de.